sokufumana kwincwadi kaYeremiya umprofeti isahluko seseshumi elinesibhozo siqale kwisahlukwana sokuqala. Kwincwadi kaYeremiya umprofeti isahluko seseshumi nesibhozo siqale kwisahlukwana sokuqala, isihloko umbumbi nodongo. Ilizwi elafikayo kuYeremiya livela kuYehova lalisithi, suka uhle uye endlwini yombumbi ndikuvise khona amazwi am. Ndehla ke ndaya endlwini yombumbi, nanko esenza ishishini ezintendeni. Sabonakala isitya ebesenza ngodongwe esandleni sombumbi, wabuya wenza sitya simbi ngalo, njengoko kwakuthe tye emehlweni ombumbi ukusenza. Kwafika ilizwi likaYehova kum lisithi, andinako na ukuxelisa lo mbumbi ukwenza kuni ndlu kaSirayeli, utsho uYehova. Yabonani, njengoko lunjalo udongwe esandleni sombumbi, ninjalo nina esandleni sam, ndlu kaSirayeli. Ngephanyazo ndithetha ngohlanga lobukumkani, ukuba ndilunyothule, ukuba ndiludilize, ukuba ndilutshabalalise. Uba ke olo luhlanga lubuyile ezintendweni zalo ezimbi, ezintweni zalo ezimbi, olo ndithe ngalo ndazohlwaya ngenxa yobubi ebendisithi ndiza kubenza kulo. Ngephanyazo ndithetha ngohlanga lobukumkani, ukuba ndilwakhe, ukuba ndilutyale. Kodwa ke ukuba luthi lwenza okubi emehlweni am, lungaluphulaphuli ilizwi lam, ndizohlwaye ngenxa yokulungileyo ebesindisithi ndiza kukwenza kuko. Ngoko ke khawuthethe kumadoda akwaYuda nakubemi baseYerusalem uthi, utshilo uYehova ukuthi, yabonani, ndinibumbela ububi, ndiceba ngani icebo. Khanibuye elowo endleleni yakhe enobubi, nilungise iindlela zenu neentlonti zenu. Livele ilizwi likaNkosi. Isifundo sesibini sifumana kwincwadi kaPawulos ongcwele ebhalela uFilemoni. Siqala kwivesi yokuqala siyoma verse 21. Reading from Philemon from the first verse to verse 21. Paul, a prisoner of Christ Jesus, and Timothy, our brother, to Philemon, our dear friend and fellow worker, also to Apphia, our sister, and Archippus, our fellow soldier, and to the church that meets in your home. Grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ. I always thank my God as I remember you in my prayers, because I hear about your love for all his holy people and your faith in the Lord Jesus Christ. I pray that your partnership with us in the faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we share for the sake of Christ. Your love has given me great joy and encouragement, because you, brother, have refreshed the hearts of the Lord's people. Therefore, although in Christ I could be bold and order you to do what you ought to do, yet I prefer to appeal to you on the basis of love. It is none other than Paul, an old man and now also a prisoner of Christ Jesus, that I appeal to you for my son Onesimus, who became my son while I was in chains. Formerly he was useless to you, but now he has become useful both to you and to me.
I am sending him, who is my very heart, back to you. I would have liked to keep him with me so that he could take your place in helping me while I am in chains for the gospel. But I do not want to do anything without your consent, so that any favor you do would not seem forced, but would be voluntary. Perhaps the reason he was separated from you for a little while was that you might have him back forever, no longer as a slave, but better than a slave, as a dear brother. He is very dear to me, but even dearer to you, both as a fellow man and a brother in the Lord. So if you consider me a partner, welcome him as you would welcome me. If he has done any wrong or owes you anything, charge it to me. Paul, I am writing this with my own hand. I will pay it back, not to mention that you owe me your very self. I do wish, brother, that I may have some benefit from you in the Lord. Refresh my heart in Christ. Confident in your obedience, I write to you knowing that you will do even more than I ask. Hear the word of the Lord. Thanks be to God. Acele imiqathango yoxolo
mandibulise ke qala ngibulise umfundisi wethu uKenon Mzwana ichawe loxolo nabefundisi bonke abamngileyo ngibulise omama bethu i-MU nabo mama ngibulise i-generals Soyame Udonga ngibulise i-AWF Mary Magdalene i-Youth St. Agnes abakhi amagosa i-Junior Church iindwendwe zethu ezikhoyo naye wonke okhoyo kulo mkhuba ndinibulise ngegama elihle lenkosi yam enguYesu Kristu phambi ndithi amen ndithi ndibulise osingaye amadodana ngasendibenadibezeki wangena ngeginci u-amen phambi ndiqalise kule mizuzwana ndiphiweyo ndibulela inkosi kuba ke bebebaninzi abantu bebengacelwa babe kule ndawo ngumfundisi webandla injani njengokuba khotorho kuthiwa ayinto ezweni bakalabhetere isitshotho sawumapha asiyibulelelelo lokubangutho sezulwini kodwa ke asingebi asiyenzanga ijustice kuba ngaba ngalo mzuzu emdle emnye emibini azalwane banganuzilibazisa kodwa kuhle kuphelela sithi xa sidibene singamakrestu sithi eyi bawo asazi ubonakelephi kodwa thina amehlo ethu akhangele kuwe uba kusisibene khona singakayithathe sithi kuthixo wethu zange sayibona iveki enje eSouth Africa nangexesha le-apartheid yayinqabile iveki yonke nkosi yam sikhuze singaphezi sithi phantsi ngodlame oomama nabantwana nkosi wakhona utata zanabantwana abafana naye kodwa nkosi yam ngenxa yokungalungi kwezinto ezimbini nezithathu ebezinokuthethwa zilunge abulela abantwana bonke akho mntu wamntu batsho abantu abajene kulaa ndawo bathi akho mntu wamntu apha abantu abakhoyo ngabakathixo masithathe nje ivesi ibeke abantwana basekhaya sithandaze sonke sithi bawubonakele khawungenelele njengothixo phambi singene kule ntshumayelo izifundo sezifumene zanamhlanje zonke okufutshane nje endingagqitha kuzo ndingababezelanga kwesasifundo sikaYeremiya chapter 18 besifundo kahle kakhulu kamandi verse 1 to 11 apho kuthethwa khona ngombumbi uthixo uthatha uYeremiya basiyakhula uthixo uthathe uYeremiya njengomnye wabaprofeti bakhe
nozakubuyisa ashumayeze athethe nabantwana bakaIsrayeli. Wamthumela kulo mbumbi. Uthi xa efika kulo mbumbi ufika lo muntu ephethe udongwe esenza izitya ngomdongwe. Nathi ke mfundisi wami sike sazenza izitya ngomdongwe phaya ekwaluseni. Uthi ke ba inkomo yakhe ikhawuleze yaqhekeka, kukhona indoda efuneka ityholiwe apha, ikhona into endiyenzileyo noba yintoni na. Uzawuyiva mna inkomo yam yomdongwe ebendiyenzile iye yaqhekeka, ikhona indoda eyenze into erongo eyayekelela. Kodwa apha kuthethwa ngombumbi. Lo mbumbi uthi awuzibone ezi zitya Nkosi yam, asilungise azenze ngokwakhe, azenze zitsha ezinye. Kodwa kuba zenziwe ngomdongwe uyazitshintsha ishape yazo, kuphume ii-bounds, kuphume iipleyiti, kuphume iikomityi. Ayi baphunga abantu. UThixo kodwa esikuye thina sisesandleni sakhe, nguye umbumbi wethu. Hayi thina sesibumbanga, asilindelanga mntu uzawufuna utshintsha ubomi bomnye umntu abumise ngeyakhe indlela. nguThixo kuphela. Xa ke sigqitha kule ndawana yezi zitya zihle kangakanani ezikhutshwa ngumbumbi, athi xa ecula umthetshi athi izitya zodongweni bekungaThixo wethu nathi singalunga sivume ukulungiswa nguThixo nothi ngumntu, kuba umntu akazukwazi ukwenziwa nguThixo. Yena lo mbumbi wayebumba izitya mazinjani into Nkosi yam wenza ngohlobo lwakhe. Kodwa ke mandikuye ndibaleke ndize kule ndumiso iphakame kangaka. Sizawugqitha nje le ndumiso yorho singabandiselanga ba apho ndiyakhona, andikafiki apho ndibhalele khona Nkosi yam. Ndisezayofika kule ndawo ndibhalele kuyo. Kodwa uthi nendumiso 139 basiyayicula ithi, Nkosi uyandazi, undazi ukusuka nokuhlala, uthi ukusuka entloko emnqwelweni uyowuphuma kucicane ophaya ezinyaweni. Kodwa Nkosi yam ndaziwa nguwe. Uthi akho mntu ungalithethiyo, akekho uThixo angalaziyo. Uthi uyasazi, usazi ubunjalo bethu. Kumele xa sinethuba sithi Nkosi ndaziwa nguwe, neziya Nkosi yam ndingazichaziyo, kodwa wena Thixo wethu uyazazi. Masendiza nazo kuwe zibomvu, nguwe umxolelanisi. Utsho nendumiso uvumayo uthi Nkosi undigoqagoqile, wandazi awunegoqagoqa Nkosi yam. Yeyi ukhangela neyiphi indawo umntu xa ephaya ekhoti egoqwagoqwa ngemibuzo konelo ndifuna ukubininika imile endaweni iphendula imibuzo. Bendibuza ingane lithe ngqo. UThixo wethu kunjalo xa ekhangelele nathi esigoqagoqa. Kule ncwadi ke ndikhawulezile ifundwa apha Nkosi yam yatsho kamandi kakhulu. Ekubonakala uba ngaba abo bazalwane babini bayibhakanyela le leta, bayayibhakanyela le leta, bayabhalela uPawulos noTito, imothi bayabhalela uNesimo ole babhalela. Kodwa becela uFilipu uba ngaba uFilipu makamjonge lo mzalwane amenzele inceba, bamthembe bangabantu abasebenzisana kunye naye. Ayayazi uba ke noba kusekukhobokeni uThixo wethu okwazi ukusinonelela, uyakwazi usinonelela. Bemxhoma ke bemgibela besithi makawenze lo msebenzi. Kodwa ke xa ndifikile kule ndawo sawuthatha nje imizuzwana lo, kaloku yindoda ningathi inqaqathela phantsi, indoda nethi nguqhamuqhamu. Kwesi isifundo sevangeli apho siyakhona kubhaliwe phaa isifundo esifundwe phaa ivangeli ifundwe phaa Luke chapter 14 yesuka phaa ku-25 to 33. uYesu ke ufundisile konke phaya, kodwa xa besinethuba iinteke zethu esizibeka ku-33. Ngokunjalo
kunjalo ngoko wonke umuntu kuni ongazishiyo zonke impahla zakhe akanakuba ngumfundi wami. Nkosi, ikhe ndazama bawa kuyaxolisa ndabona uba esi sifundo sifuna befundisa kakhulu abazawuthatha indawo ephayelayo besifundo apho sixa sifa sithini ke sithi sikudibana nomama sithi tata sithini lesi sifundo nkosi yam ngathi khawubeke bawo esi sifundo sifuna ndiyokuthandaza ukuthi Nkosi awunceda utolike apha esi sifundo kodwa ngamafutshane uYesu wayeze kwabakhe basuka bakhe abamvuma. Ukuba uYesu watasukela ngabakhe ngabakokwabo besingobantu ukubantu wena nasekhaya kanjalo ngeke soqoba yini bangona bethu bathi abantu bezalana ithi into enye basibeka ikhomshilele ithi nangina lento baqhebana mathaba bonana kuba yebo walethi kulingaka uthi hayi ngokubogosi nalapho kwaJohn Chati ingaba kunjalo nasewafumana amaduma umbuzo ubethwe abantu balothela thina ibantubalikazi kuba ayikhona ikhwalikho ngomnye nkosi yami ngiyebandiza ukuthi bantwana basekhaya esi sifundo ezalibalulekileyo apha kuso kule ndawo ikhoba kuyifunda ithi masilahle konke sikhumbule uYesu apha udilishana nabafarisi bayawazi ukuthetha into ezinkulu zasevestri yabona lapha yayikhona ivestri abafarisi aba babekwazi ukuthola umthetho ingxaki yabo ke baba umthetho omdala kaMoses abafuni ukutshintsha batshintshele kwimithetho ezalo yesu Kristu basiyafunda apha ngasentla sakuva bembuza uba ngaba ngubani waphilisa umuntu ongaphela onekhayimoya ngale mini kwakwesi sifundo ngoba bayazama ukubuza ngaba wathi uphilisa ngesabatha uyenza njani lo uthi ngubani nakuni onothi inkomo yakhe itshonile pha ifuna ukukhutshwe kanjeni athi mayikhutshwe kube yimini esabatha wayenza ukubafundisa ke apha ezakubabekela zonke ezi zinto uYesu Kristu ukuzofika kwevesi uba uyajonga ke apha ngasentla inevesi pha ethi ubani ongathi awuthwale owakho umnqamlezo andilandele okanye angawuthwali ngokupheleleyo umnqamlezo wakhe andilandele uYesu Kristu ufuna simlandele singamlandeli nje kodwa simlandele ngokupheleleyo sinako ukuyenza loo nto samlandela yawushiyuphanda kuba lento sekusiyeni kuthiwa yawushiye wemphanda yangenelalini yathi nakumntu endixelele bengikade isenza abafundi bakaYesu bebeloba bashiya konke bona abanako bashiye ezinhlanzi zimani zinjalo yabona bakwehuleki oshinuku ungazibiza izinhlanzi kodwa bazishiya balandela uYesu ithi ke lento nathi kwinto zonke esinazo kwinto zonke esizenzayo ezikhona sizikwayibona nkosi yami lena njengomthetho omkhulu anashiye sona zawusikusha bekhwapheni sinazo nkosi yami konga kuthiwa kawahlukane lokhuku ndithi ubani bona nje andisoze ndikuxolele wandenza le nale ngisibale shiya konke ulandele uYesu ngokupheleleyo onendlela ezokuva